Head kolmanda nooruse Rahvaülikooli kuulajad. Täna on meil meeldiv, suurepärane võimalus kuulata Eesti Rooma katoliku piiskopi Philippe Jourdani loengut. Palun. Aitäh ja eelkõige mul on väga hea meel, et ma saan niimoodi teile rääkida ja ma tänan väga selle ettepaneku eest, mida mulle tehti ja isegi kui me elame praegu keerulisel ajal, kus aeg-ajalt tuleb just kõnet pidada täiesti tühjas ruumis, aga ma tean väga hästi, et teie näete mind ja saate mind järgida isegi, kui mina teid ei näe. Aga see on see eriline aasta, mida me praegu peame elama ja olgu andku Jumal, et see lõpeks nii kiiresti kui võimalik, nii et nii kiiresti kui võimalik me saaksime uuesti koos olla ja natuke rohkem suhelda. Nii, ja mulle pakuti, et ma räägiksin teile natukene jõulupühadest, sellest, mis praegu meile tuleb, need jõulupühad. Ja ma arvan, et meie tõesti vajame eriti sel aastal natukene rohkem mõelda selle jõulupüha peale, sest muidugi igal pool meie ümber uudised ja maailm üldse on üsna ja tuju on üsna sünge ja palju inimesi on hirmul ja see on selge, et vahel võiks isegi meil tekkida selline mulje, et meil sel aastal ei saa olla õiget jõulupüha või koroonaviirus võtab meilt isegi seda jõulupüha ära. Ja see, mida ma tahaksin teile öelda, on just see, et see niimoodi ei ole. Ja seetõttu ma olen siin, et lihtsalt öelda, et meid ootab tõeline jõulupüha. Isegi kui ta on natukene teistsugune kui tavaliselt. Aga ma julgen öelda, et on isegi rohkem ja õigem jõulupüha kui möödunud aastal kui viimastel aastatel. Aga kui teie lubate, võib-olla ma tahaksin just alustada sellega, mis on selle jõulupüha nagu tuum ja päritolu ja natukene mõtiskleda selle üle. Jõulus on Kristuse sündimine ja Kristuse sündimises me ei tea väga palju, välja arvatud muidugi see, mida selle kohta Piibel meile ütleb ja seetõttu sellega ma tahaksin nüüd alustada, et lihtsalt meelde tuletada, millest meie räägime, kui me räägime jõulusündmusest või jõulupühast. See on Luuka evangeeliumis, Matteuse evangeelium ja Luuka evangeelium on need kaks evangeeliumid Piiblis, mis räägivad meile Jeesuse lapsepõlvest ja tema sündimisest. Seetõttu ma soovitan alati inimestele, kui algab adventi aeg, et natukene rohkem lugeda seda Matteuse ja Luuka evangeeliumi algust, sest seal on enam-vähem kõik seda, mida meie teame jõulu kohta. Mõned teised traditsioonid või detailid on ka olemas, aga mitte Piiblis, vaid nad pärinevad apokrüüfilistest evangeeliumidest, mis on nagu, mis oli nagu varakristluses nagu sellised perekondlikud mälestused, ma võiksin öelda, teatud detailid, mis ei olnud Piiblis, aga mida esimesed kristlased kuidagi hoidsid enda elus. Näiteks kas või see, et väga sageli, kui meie mõtleme või räägime või näitame jõulupüha või need jõulusõimed näiteks,
nad räägivad või näitavad meile, et Jeesuse sünnimise juures oli üks härg ja üks eesel. See, mis muidugi ei ole piiblis, nad on sellise traditsiooni, mis on väga vanad, väga traditsioonilised kristlikus maailmas ja mis pärinevad just nendest apokrüüfidest. Aga vähemalt see, mis on öeldud pühas kirjas, on väga selge. See sündis neil päevil. Keiser Augustus andis käsu kirjutada üles kogu riigi rahvas. Too esmakordne üleskirjutus toimus ajal, mil Kyrenius oli Süüria maavalitseja ja kõik läksid enda kirjapanekuks igaüks oma linna. Nii läks ka Joosep Galilea maalt Natsaretist üles Juudamaale, Taaveti linna, mida hüütakse Betlemmaks, sest oli Taaveti soos ja pärismaalt, et lasta end üles kirjutada koos Maarjaga oma kihlatuga, kes oli käima peal. Aga nendes seal olemise aegu said päevad täis, et Maarja pidi maha saama ja ta tõi ilmale oma esimese poja ning mehkis ta mähkmetesse ja asetas sõime, sest et neil polnud ruumi majas. See on jõulu, see on Kristuse sündimine, üks sündmus, millest keegi ei rääkinud. See oli nii vähe oodatud, et neil polnud ruumi majas. Küll näiteks Kristuse surma kohta on ajaloolised andmed, mis pärinevad Rooma või Vana-Rooma ajaloolastest, näiteks Tacitus või Flavius Josephus räägivad sellest, et Jeruusalemmas suri ristil Kristus või Kristus, aga Jeesuse sünnimise kohta me ei tea midagi. See, mida me teame, on see, et juba 3. sajandil Jeruusalemma kristlased tähistasid juba jõulupüha ja enam-vähem sel samal ajal, kui meie teeme praegu 25. detsembril. Siis tol ajal asjad toimusid niimoodi, et rahvas kogunes Petlemma koopastes. Just möödunud aastal ma käisin Pühal maal esimest korda elus ja Petlemm on tegelikult üsna väike linn, mis asub, ma ei tea, 10 kilomeetrit Jeruusalemmast umbes. Ja seal on koopaid, mida saab veel praegu näha. Ja seal see rahvas kogunes. Nad lugesid apostlite mälestusist, tähendab evangeeliumi või pühakirja. Ja pärast nad liikusid Jeruusalemma poole. Niimoodi nad tegid, tähendab nad mälestasid Kristuse sündimist ühes kohas Petlemmas, seal kus traditsiooni järgi ta oli sündinud. Ja siis pärast nad läksid Jeruusalemma. Miks meie tähistame just 25. detsembril seda Jeesuse sündimispüha? Muidugi meie selle kohta ei ole andmeid ja tol ajal Rooma imperiumis asjad ei olnud siiski nii täpsed, et iga inimese puhul oleks kuskil kirjas, millal täpselt ta on sündinud. Nii et selle kohta on kõiksugused teooriad olnud. Üks, mis on väga tuntud, on see, et kristlased võtsid või kasutasid mingit püha, mis oli juba paganate seas üsna tuntud, vähemalt Roomas, ja see oli Sol Invictuse püha. Sol Invictus tähendab võitmatu päike ladina keeles. Ja see oli ühesõnaga selline püha, mis toimus sel ajal, kus päevad on kõige lühemad ja hakkavad pikenema, hakkavad kasvama. Nii seetõttu seda niimoodi nimetati juba siis enne Kristus muidugi. Ja on selline teooria, et kuna Kristus on kristlaste jaoks nagu päike, siis just see, et Kristus ei kao kunagi ära, oli niimoodi, sai kuidagi seotud just selle paganliku pühaga, nii et
et sel päeval nad hakkasid tähistama Kristuse sündimist. See on üks hüpotees, ei ole võib-olla ma arvan, kõige selgem. Teine on lihtsalt see, et kui teie loete jõuluajal piiblit, siis võib-olla teie saate märgata, et Jeesuse sündimine on ajaliselt seotud Ristija Johannese sündimisega. Piibel ütleb, et umbes et Ristija Johannes oli 6 kuud vanem kui Kristus. Ja see Ristija Johannese sündimine on omakorda seotud tema isa Sakariase teenimisega Jeruusalemma templis, sest seal Sakarias, kui ta teenis Jeruusalemma templis, sai teada, ingel andis talle teada, et Ristija Johannes peab sündima. Ja kuna samuti see piibel ütleb, et Sakarias oli ühe konkreetse preestrite ordu või grupi liige, kelle nimi oli, selle grupi nimi oli Abija, siis kui on võimalik teada, millal need Abija grupi preestrid pidid teenima Jeruusalemma templis, siis on ka võimalik enam-vähem teada, millal Ristija Johannes on sündinud, millal Kristus on sündinud. Ja kuna tundub vähemalt need viimased uuringud või avastused, mida tehti, eriti need surnu mere käsikirjad, mida avastati 20. sajandil, annavad teatud infot just preestrite selle kohta, milline oli see kord, millega erinevad preestrid, juudi preestrid muidugi teenisid Jeruusalemma templis, siis paistab, et just Sakarias pidi olema Jeruusalemmas templis teenimas septembrikuu lõpul. See, mis lihtsa arvutusega viib selleni, et Kristus pidi tõesti sündima detsembrikuu lõpupoole. Siin me oleme Tehnikaülikoolis, nii siin on kindlasti palju inimesi, kes oskavad väga loogiliselt kõik arvutada ja tõesti on võimalik niimoodi vähemalt näidata, et see, et meie tähistame jõulupüha detsembrikuu lõpul, tegelikult vastab ilmselt päris hästi andmetega, mida meie võime siin ja seal leida ja seetõttu võib öelda, et on suur tõenäosus, et reaalselt Kristus sündis sel ajal, mida meie ütleme, kuigi kuupäev seda on raske väga täpselt täpsustada. Aga ühesõnaga ma ütleksin, et ei maksa arvata, et jõulupühas on ainult selline sümboolne püha, sümboolne mälestus. Tegelikult ta on seotud ühe väga konkreetse sündmusega, mis leidis aset Jeesuse sündimine teatud tõenäosusega just sel hetkel, sel päeval, kui meie tähistame jõulupüha. Nii et see ei ole selline muinasjutt, vaid see on reaalsus, mida võib-olla meie ei suuda lõpuni tõestada, aga mis näitab, et Kristus ei ole selline kosmiline, kuidas selle abstraktne asi, vaid ta on konkreetne ja ajalooline isik. Nii et sellega ma tahtsin vähemalt öelda, et see, mida piibel ütleb selle kohta, annab tõesti palju andmeid ja palju infot. Ja siis teine asi muidugi on see, et Jeesus sündis ühest naisest ja kasvas koos oma perega.
ja kui meie mõtleme, mida tähendab just see, mis on jõulupüha või selle sündimise või sündmuse tähendus, siis tegelikult meie võime mõelda, et see on kuidagi paradoksaalne, sest sisuliselt Jeesuse sündimine tähendab seda, et me usume, et Jumal, see, kes on kõik loonud, maailma looja, see, kes on galaktikat loonud, see, kes on kõik need mustad aukud ja kõik teised asjad ka loonud, see, kes on seda nagu suurt pauku korraldanud, kui on olnud suur pauk, et see, kes on täielikult vaimne, sest Jumal kristlaste jaoks on puhtalt vaimne olend, ta ei saa olla materiaalne, sest muidu ta ei saaks olla looja. Et see ühineb, saab üheks meie materiaalsusega, meie väiksusega. Ja meie võime mõelda, aga see ei ole võimalik, et Jumal, kes on nii suur, mahuks inimese sisse, kes on nii väike. Inimene, mis on inimene universumi sees, pole mitte midagi. Mis on Jumal inimese kõrval, ta on kõik. Ja järelikult, kuidas on võimalik, et see, mis on kõik, mahub selle sisse, mis ei ole midagi. Aga see on ju see suur müsteerium, mida jõulu tähendab. Ja see tähendab seda, et kõik see, mis on materiaalne, ei ole midagi, mida meie põlgame, vaid see on midagi, mis viib meid kuidagi nagu Jumala juurde. Ja see on tõesti huvitav, et kas Jumal oleksid võinud ilma sündimiseta, kas ta oleksid võinud inimeseks saada. Ma arvan küll, kui meie arvame, et Jumal on looja, kui ta on loonud kõiki asju ja ta on loonud ka kõiki inimesi, siis ei saa öelda, et ta tõesti vajaks naist, et ise saaks sündida. Ja veel vähem, et ta vajaks naist ja meest, et nendega koos elada, nende peres elada. Ja siiski on see, mida ta on teinud, see tähendab, et jõulu tähendab just seda, et Jumal armastab meie inimsust. Ta allub isegi reeglitele, mis defineerivad inimloomust. See, et igaüks meist sünnib, et tal on ema. See, et igaüks meist ka kasvab ühes perekonnas. Kes oleksid võinud, kuidas öelda, ületada need reegleid paremini kui Jumal ise. Siiski ta ei ole seda teinud. Ja seetõttu ma arvan, et kui praegu meie räägime nii palju abielus või perekonnast, sellest, mis on traditsiooniline või mitte traditsiooniline, kas me peame aktsepteerima seda, et igaüks meist sünnib ühes peres, ühe ema ja isaga, siis kui Jumal on seda ise tahtnud enda jaoks, kes meie oleme, et seda muuta või arvata, et see ei sobi meile või et see ei sobi kõikidele. Ühesõnaga, ma arvan, et jõulu Kristuse sündimine on ka üks sõnum, omab teatud tähendust nendes debattides, nendes aruteludes, mis praegu toimuvad meie ühiskonnas ja Eestis ka. Et Jumal on armastanud tõesti seda, kuidas meie oleme. Me olime väiksed, aga Jumal on meid niimoodi armastanud, ta on ennast teinud väikseks. Ta on võtnud enda peale kõik seda, mis on meie oma. Muuhulgas see, et meil on pere, meil on abielu, meil on perekond ja sellised reaalsused, mis ei ole juhuslikud, kui nad on. Ja kui isegi Jumal on ei tahtnud, siis see tähendab, et me peame ka seda hoidma enda jaoks. Ja mitte arvata kunagi, et mina olen nii palju arenenud, et ma saan küll
vabaneda igasugusest asjast, mis tuleb minevikust. Aga see on juba teine asi. Kindlasti olete näinud ka, et paljudes kohtades ja muuhulgas siin Tallinnas ka jõulu on väga seotud ka jõulusõimedega, mis on alguses olnud küll üks katoliiklik komme. Assisi-püha Franciscus keskajal on see, kes on populariseerinud üle terve Euroopa need jõulusõimeid. See tähendab sellise visuaalsed kuidas selle stseenid, mis näitavad Kristuse sündimist. Kristus jõulusõimes, Maarja, Joosep, inglid ja nii edasi. Ja mis on jõulusõime tähendus? Muidugi jõulusõim näitab jõulupüha, jõulusündmust. Aga tema tähendus on see, et Jeesus on kristlase elu keskmes. Seetõttu seal on Jeesus, laps, keskel, ühelt poolt on Maarja, teiselt poolt on Joosep. See näitab just seda, et maailm on, Kristus on nagu maailma keskel. Ja üleval on inglid, see mis näitab, et Kristus on ka nagu taevase taevariigi või taevase maailma, taevase reaalsuse keskmes. Ta on ja võib-olla see on see, mis see on iga jõulusõime esimene tähendus, et Kristus on keskmes. On üks keskpunkt meie elus ja meie maailmas, kristlase elus ja kristlase maailmas. Ja see on Jeesus. Aga mitte selles mõttes, et me unustaksime kõik, mis on ümber. Sest sel juhul me oleksime fanaatikud või fundamentalistid. Fundamentalistid on just need inimesed, kes nagu põrgavad või jätavad kõrvale kogu seda normaalset maailma ja arvavad, et siis ainult Kristus või ainult Jumal on piisav. Aga see ei ole see, mida jõulusõim ütleb. Jõulusõim ütleb, et kõik ülejäänud on tähtis. Ja seal on maja, seal on loomad, seal on inimesed, karjased ja kuningad ja nii edasi. Aga Kristus on keskel. See on just see positiivne ja väga lootusrikas nagu nägemus, mida Piibel meile annab. Võib öelda, et Piibel on selles mõttes väga optimistlik. Ta ei näita meile jumalaid, kes omavahel mängivad üksi. Ta ei näita meile ka, et maailm oleks tõesti kadumas. Ta näitab meile, et see, mis on jumalik, elab selle sees, mis on inimlik. Nagu Piibel ütleb, et see, mis on nähtamatu, muutub nähtavaks. Nii, ja ma vabandan, ma olen juba pikalt rääkinud, aga on veel mõned asjad, mida ma tahaksin teile öelda. Ja kindlasti igaüks meist meie tunneme, et see jõulupüha on eriline sel aastal. Mina töötan iga päev vanalinnas ja ma ei ole kunagi näinud sellist nii vaikset ja nii tühja vanalinna kui praegu. Võib-olla seda mujal Tallinnas ei ole nii palju tunda, kuigi natuke ikka. Aga vanalinnas on tõesti uskumatu, et kui ei ole turiste ja kui koolid on kinni, siis tõesti oleme nagu suur vaikus, mis tekib. Ja poed ka, paljud on juba kinni ja rääkimata restoranidest. Nii et palju asju, mis oli seotud jõuluga, sel aastal seda ei ole. Ja seetõttu me võime tõesti öelda, kas meil siis sel aastal ei ole õiget jõulupüha. Ja ma ütleksin, ma mõtlen eriti nende inimeste peale, võib-olla mõned teie seast, kes mind kuulate, kes ei saa sel aastal olla koos oma pereliikmetega. Ja ma mõtlen muuhulgas näiteks oma vanemate peale, kes tänu Jumalale on elus, kuigi väga vanad oma väikses külas.
ja jõulupühal nad juba teavad, et sel aastal ei ole võimalik, ei ole mõeldav, et lapsed ja lapselapsed tuleksid. Sest kui sa oled riskirühmas, siis lihtsalt ei saa. Ja muidugi selline üksindus isegi kui kaasaegne tehnika võib-olla aitab seda leevendada, aga selline üksindus on reaalne. Ja on võimalik, et palju inimesi siin ka ja Eestis ja mujal tunnevad seda, need, kes võib-olla hooldekodudes, need, kes haiglas ei saa jõulupäeval olla oma lähedastega. See on reaalsus, loodame, et olukord siiski lubab, et siiski meie saaksime natukene vähemalt kohtuda. Aga me peame ka olema valmis ja vahel muidugi see jõulupüha, mis on nii palju seotud suurte pere kogutulekutega, sel aastal seda on vähem. Aga me peame see on võib-olla selline võimalus, mida Jumal või vastavalt sellele, kuidas igaüks meist usub, Jumal või saatus või keegi igal juhul lubab, et sel aastal meil oleks natuke rohkem aega mõtiskleda. Siin ma lugesin, et kui Jeesus tuli Betlemma, siis neil polnud ruumi majas. Oli vaikus seal, kus Jeesus sündis. Oli üksindus ka, sest polnud ruumi majas. Pidid olema kuskil mujal. Nii et see, mis iseloomustas esimest jõulupüha, see oli just see vaikus, see üksindus. Ja kas see tähendab, et see jõulupüha oli vähem rõõmus kui meie viimased jõulupühad? Ei, ja ma ütleksin isegi vastupidi. Meie vaimulikud, kui sageli, võib-olla natukene liiga sageli me seda kurdame, et jõulupühad on nii kommertslikuks muutunud, nii lärmakad, et inimesed mõtlevad ainult, mida ma ostan, mida ma kingin, ja ei mõtle üldse selle püha reaalsuse ja sisu peale. Ja see on peaaegu selline refreen nagu iga vaimuliku jaoks, kui tulevad need jõulupühad. Vähemalt ilma, et me oleksime seda väga tahtnud, sel aastal tuleb välja, et see jõulupüha vist ei saa olla nii kommertslik, kui ta oli varasematel aastatel. Ta peab olema vaiksem ja teatud üksindus, vähemalt ei ole meie ümber kõik need inimesi, keda meie tahaksime näha meie ümber. Aga kas see tähendab, et meil ei ole siis õiget jõulupüha? Armsad sõprad, see on see, mida ma tahaksin teile öelda. Mitte ainult, et meil on sel aastal õige jõulupüha ja koroona seda ei muuta, vaid täiesti võimalik, et see jõulupüha on isegi õigem kui kunagi varem. Aga võtke aega natukene mõtiskleda. Mõelge, et üksindus vahel, ta võib ka olla meie sõper, mitte ainult meie vaenlane. Ja olla üksinduses ja vaikuses aitab ka, et igaüks meist siseneks oma hingesse, tunneks rohkem teiste inimeste lähedust, isegi kui neid füüsiliselt ei ole meie kõrval. Ja muidugi see võib-olla ei jäsenda kõik, aga meil on sel aastal väga õige jõulupüha. Sarnasem igal juhul sellega, kuidas see esimene jõulupüha oli, kui Maarja ja Joosep ja Jeesus olid täiesti, ütleme niimoodi, üksi Betlemmas ja keegi nende ümber ei olnud. Ja vahel juhtub, et suvalised inimesed tulevad.
Jeesuse ja Maarja ja Joosepi puhul olid need karjased, keda nemad ei tundnud muidugi ja karjased ka neid ei tundnud. Aga millegipärast nad sai teada, et Jeesus laps on sündinud. Ja siis nad tulid. Ja Maarja ja Joosep, kes oli väga kaugel oma perest, oma vanematest, pere oli Natsaretis, mis asub Galileast, Põhja-Iisraelis ja Betlehem on pigem siiski nagu lõuna pool, nii et see oli pikk reis ja see oli üsna kaugel. Aga siis tulid need karjased ja nad võtsid neid vastu. Võimalik, et meie elus ka, isegi kui meie ümber ei ole kõik pereliikmed, loodame, et on, aga suure tõenäosusega on päris palju meie seas, kellel ei ole. Aga mõelgem ka, et alati tulevad sellised karjased. Tähendab suvalised inimesed, keda meie ei tunne, aga kes mingil põhjusel satuvad meie kõrvale. Ma olen kindel, et keegi ei satu kunagi juhuslikult meie kõrvale. Et kui ta satub, see tähendab, et Jumala käsi on selle taga. Ja proovigem just kasutada neid võimalusi, seda võimalust, et ennast avada rohkem inimestele, keda võib-olla meie ei tunne, aga kellega me kohtume jõuluajal. Mitte ainult mõelda, et kui kurb, et ma ei saa olla, kõik ei saa, ma ei tea, pidutseda, ei saa jõulusöögi laua ümber istuda koos kõikidega, keda ma tahaksin. Selle asemel, et mõelda selle peale ja võib-olla kurta, mõelda, et nii palju toredaid asju, nii palju toredaid inimesi on ka minu ümber. Ja kui me oskame avada oma südant neile, siis on selge, et see jõuluaeg on võimalik, isegi kui ta ei ole tavaline. Muidugi, sõbrad, ma väga loodan, et igaüks teist saab jõulupühal olla koos oma lähedastega, koos oma lastega, oma lastelastega, nii palju, kui ta soovib. Aga ma ei välista ka, et mitte vähe teie seas ei saa. Sest see on praegune reaalsus. Ja seetõttu võib-olla eriti neile ma praegu räägin, et see jõulupüha on tõeline jõulupüha. Ärge muretsege, ärge kartke ja olen kindel, et kui meil on selline positiivne tunne, see positiivne soov, et see jõulupüha, mis nüüd tuleb, ta saab olla nii nagu mina ise seda praegu tahan ja ehitan. Ta saab olla, ta on vist, ta vastab või peegeldab seda, mis mul on südames. Ja siis tõsi, see saab olla selline samuti väga ilus jõulupüha. Ja võib-olla tuleb ka selline aeg, kus hiljem, kui kogu see pandeemia asi on juba mööda läinud ja võib-olla vaatame mineviku poole ja miks mitte isegi teatud igatsusega, et sellepärast, et me oleme koos elanud seda aega. Kas see, mis praegu toimub, on Jumala karistus? Selle kohta ma olen ka kirjutanud mõningad artikleid. Jumal ei karista sellisel viisil. Ta võib küll karistada, aga muul viisil ja muul ajal. Aga evangeeliumis juba on sageli küsiti tema käest, aga kui keegi on pime, kas tema või tema vanemad on patu teinud, et oleks pime? Või kui keegi on surnud, sest üks torn kukkus maha, siis kes on patu teinud? Alati inimene püüab niimoodi seostada need sündmusi teatud karistusega või teatud patuga
ja Kristus vastab väga selgesti. Jumal ei karista meid niimoodi. Vahel meie küll väike karistus kulub ära kindlasti, aga ta ei tule sellisel viisil. Aga see, mida ma leian, on see, et see, mis toimub praegu, võib olla eriti hea. Sellepärast, et meie tunneme, kogeme midagi koos kõikide inimestega üle terve maailma. Varem, võib-olla kui me mõtlesime, ma ei tea, inimeste peale, kes elavad Aafrikas või Uus-Meremaal või Lõuna-Ameerikas, mõtlesime, nad on lihtsalt inimesed, kellel on teine keel, teine kultuur, teine temperament, teine ras, teine naha värv ja nii edasi. Ühesõnaga, me ei tundnud nendega midagi ühist ja meil oli võib-olla raske ette kujutada, kuidas need inimesed mõtlevad ja tunnevad. Aga vähemalt, kui me oleme kõik koos ühiselt elanud ja läbi elanud sellise katsumuseni, nagu see praegune koroonapandeemia on, siis me võime öelda, aga ma tean küll, mida praegu üks inimene Uus-Meremaal või Lõuna-Aafrikas või Ladina-Ameerikas tunneb või mõtleb, sest ta tunneb seda sama kui mina siin ja vist ta mõtleb ka seda sama kui mina. Ja seetõttu ma väga usun, et see, mis toimub praegu, ühendab meie maailma. Meie ümber kahjuks meie näeme meie ühiskonnas poliitilises elus ka nii palju asju, mis pigem lahutavad meid. Ja seda muidugi on kahju. Aga me elame muidugi reaalses maailmas. Aga kui tuleb selline asi, mis ühendab meid, tasub seda tõesti meeles pidada. Hiljuti Paavst Franciscus, kes oli meiega koos siin Tallinnas 2 aastat tagasi, ta kirjutas mingit sellest pikemat kirja, kus ta räägib ja vahel üsna karmilt ja praeguse maailma kohta. Ja muuhulgas ta räägis sellest, et kuidas igaüks meist nüüd, ma ei tea, sotsiaalmeedia kaudu või Facebooki kaudu või kuidas meie saame suhelda tõesti ja olla kursis kogu aeg sellega, mis toimub igal pool maailmas. Ja meil on võib-olla isegi, ma ei tea, 10 või 100 inimesi, kellega me suhtleme nende seadmete kaudu või mobiiltelefoni kaudu. Aga ta ütles, et kõik see lähendab meid, aga see ei ühenda meid. Ja ma arvan, et seal on midagi mis on väga õige. Et praegune maailm on nii arenenud oma tehnikaga, et igaüks meist on küll palju lähemalt teistele kui varem. Seetõttu ma saan teada palju rohkem ja palju kiiremini inimeste kohta, kes elavad väga kaugel, kellega ma ei ole isegi füüsiliselt kohtunud, kui mõned aastad tagasi. Ameerika on lähedal, Hiina on lähedal ja nii lähedal, et 2 kuuga nad saadavad meile oma haigused ja pandeemiad, see, mis varem kindlasti ei oleks juhtunud. Aga see ei tähenda, et see ühendaks meid. Võib-olla isegi vastupidi, sest need suhted, kui nad on ainult elektroonilised, nad ei ole just reaalsed, inimlikud. Aga see, mis praegu toimub, kui meie koos kannatame, siis see loob teatud ühtsust. See ühendab meid. Ja ma arvan, et need, kes meie seas on olnud või keda küüditati kunagi, see, kui nad on juba võib-olla ise surnud, aga samuti nad on seda tundnud. Kui sa oled koos teiste inimestega,
ja kannatad samal viisil, siis mingil määral see loob ka teatud ühtsuse tunnet. Ja sellega ma, armsad sõprad, ma tahaksin lõpetada, et see jõulupüha on tõsisel aastal eriline. Teatud aspektide all kindlasti mitte väga meeldivalt eriline. See on meie reaalsus. Teatud ohud, teatud isolatsioon, teatud hirmud. Aga nagu kõik see, mis on vahel nagu raskem, ta sisaldab ka võimalusi, mida me peame leidma igaüks enda elus. See ei ole jutlus, sest meie ei ole kirikus siin, aga lihtsalt see on selline mõtisklus pigem, et meie võtaksime seda jõulupüha nii, nagu ta on. Nende plussidega ja miinustega. Meie ei saa seda muuta. See, mida meie saame muuta, on see, kuidas meie inimesed võtame vastu seda, mis on meile antud, seda elu, mis on meile antud. Kas võtame vastu rõõmuga, rahuga, vaikuses, või kas meie võtame vastu kibedusega. Ja see on see, mida ma olen kindel, et teie kõik leiate enda sees seda rõõmu, seda usku, seda vaikust, mis teeb, et see jõulupüha on täissugune ja võib-olla isegi parem kui tavaliselt. Ja muidugi lõpetuseks, et loodame ja kui need teie seas, kes usuvad Kristusesse, et meie paluksime just, et see katsumus, mis meil on nüüd olemas, et see eemalduks nii kiiresti kui võimalik. See oleks nagu see jõulukingitus, mida me võime nüüd paluda. Millise kingituse meie vajame sel aastal? Ma arvan, et igaüks meist saab aru, et peamine kingitus, mida me vajame, on tervis. Peamine kingitus on see, et me saaksime rahulikult ja normaalselt elada. Kõik ülejäänud, mis oli vahel nii tehtis meil varem, on täisjärguline. Me võime tõesti seda igaüks meist oma südames paluda ja lõpetuseks amsalena öelma, luban teile, et isegi kui me ei tunne teid, isegi kui me ei tea täpselt, kes vaatab ja kes kuuleb mind, aga oli kindlad, et ma hoian teid oma mõttes, oma palves teid ja see ühing, mis teid ühendab ja teie perekonna. Ja ma väga loodan, et igaüks saab ka elada tõesti rõõmsalt jõulupüha koos nende inimestega, kes on meile kallid, või isegi siis, kui need inimesed ei saa olla päris meie kõrval. Nii, ja ma soovin teile kõige head ja soovin teile kindlasti väga õnnistatud ja väga rõõmurikkad jõulupüha.